Uy, mo, sarap nito oh. Melon ulit. Akan nilalagyan. Spicy lalagyan. Apo. Kuya, magkano po melon? Meron po 50 at saka 60. Fresh po yun. Melon kasi to. Pwede dito na lang. Magkano? 50 yan. Ha? 50 ata yun. Melon Tanong to. mo. Melon to. Melon. Ah, dito na lang. Magkano? 50 po kasi. 50. Original lang. Ah, sige, sige. Thank you. Dito rin po bumili. Ha? Hindi, doon.